Apwoyo tutwal i nino matin-ni, an Bernard Otema atye i yub me tekwaro man kono Tara pa Luo TV en aye kelo botwu. Tin-ni watye ki dano ma pire tek i ker kwaro pa Acholi man eni-ni ladit Prime Minister me ker kwaro Acholi. Now i nino matin-ni wan wamito wapeny Prime Minister lapeny madwong. Ci dong, ma pud peya wapenyo peny madwong, an amito ka ajoli officially, an ajoli matek tutwal, ladit Prime Minister. Ber, an apwoyo jola i yub man, kit ma kiwaco an nyinga Ambrose Olaa, atye Prime Minister me Ker Kwara Acholi, ya atye atera me gamo lapeny mogo ma nongo wun wumito penya. Pwoc madit tutwal. Ladit Prime Minister, ca mukene ka dong wawayo Prime Minister ki i leb Acholi koni nongo wagonyo ningo? Ingeyo kit ma lobo dongo kwede, tye jami mapol ma bino medde i kom kit ma wan niang ki jami, kit ma wan okwo kwede, kit ma wan otiyo ki jami. Ci lok ni Prime Minister ma atir atir ka ineno con ki con onongo pe tye ento jang tic ma konyo kor rwot mapapat i Acholi onongo gitye pien ka ineno momot ibinongo ni i ot kal acel acel tye won kom me kal, i ker acel acel tye won kom me ker ki komiti ma mege, won kom me ker tye ki komiti ma mege. Won kom me kal tye ki komiti ma mege. Tic tugi be weng papat. Ki dong jang tic mukene bene tye ma konyo kor rwot calo ludito kwo ki ludito mukene weng gitye. Dong lok man ni Prime Minister ni obino pi kit ma me acel miti me kubbe ki dul mapapat ma ker macalo ker Acholi kubbe kwede calo gamente, calo jo ma miyo kony i yo mapapat, dul ma pe jenge i kom gamente, luwang gamente i lobo mukene mapol mapapat. Ma tic tugi tutwalle pe otire i kom kit ma ker tekwaro pe tiyo kwede, ento i kom kit ma dul tic wek awac ki leb munu kit ma the formal structures of government of institutions tiyo kwede munu kit ma kiwaco kwede ci Wek wan nyo Acholi obed ki yo me kubbe ki ki dul macalo munu, dong kinongo ni pire tek ni jang ker kwaro Acholi ma kilwongo ni ma ite Prime Minister obedo tye ma gin gitiyo gin ma ki leb munu kilwongo ni technical and administrative functions ya me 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 ker. Ci me aryo, ka ineno mamot pingo prime minister pire tek, gwok koni ibipenyo bed lawi rwodi kit ma Acholi dong guyunge kwede Ker mapapat oyunge kwede inongo ni kono pa Ibona, pa Icoo, pa Ayira, pa Labek, pa Dibe, Koc weng guyunge ka gukati ki ngat acel i kingi. Rwot acel i kingi me bedo lawic. Now, Rwot enoni myero obed ki dano ma en tiyo kwede. Ineno? Ma pe gwok a bene ki i ker-ne. Eh, eh, dano enoni myero obed dano ma tye ki diro me tic kodi tic pa muno-ni. Pien jang tic mukene ma en ebitiyo myero in iti ma lubbe ki tic gine kit pa kit cik pa munu ki dong bene myero ikubbe ki cik Acholi ci mitte ni kodi dano enoni obed tye. Aya dano enoni myero odor bene lutic ma gitiyo lakodi tic enoni oweko Prime Minister tye. Ci an amito waco ni jo mukene wai Prime Minister obedo laor pa Rwot mono nying jo okene wai kono ci an alego mere ni dano guniang ni lok ki Prime Minister ni kit ma tin tye kwede obedo welo i Acholi. Yeah. Pwoc tutwal in ma pud igwoko icako nenowa anena, wan watye i tara pa Luo, man kono yub me tekwaro ma pire tek wan wapeny peny ka wanongo opportunity ka man ci tye ni wan watye ka penyo Prime Minister lapeny madwong ma dong i kin lapeny ma wan wabicito iye en wan wamito niang Ker kwaro Acholi ni ka ci ki wai kong dong kitit kong ker kwaro Acholi obedo ngo? Ber kita nying ker kwaro Acholi cimo kede jo okene ki leb munu kiromo gonyone ni the cultural institution of Acholi but Wek owinye calo gin pa Acholi, bedo ni ker kwaro Acholi. Now, ka ineno momot, hmm, ker kwaro Acholi bene obedo welo i Acholi. Dano romo pyem, dano romo gin. Pien yam kiwaci ker mubedo tye onongo tye ki nyinge. mapapat, ker kwaro pa tiko, ker kal kwaro pa tiko, ker kal kwaro atyak, ker kal kwaro pa labek, ker kal kwaro pa ibona, ker kal kwaro pa dibe, kumeno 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 nongo tye ki nying kaka. Now, i kare ma dong kinongo ni Acholi kine pe romo kare, man bene obedo i mwaka alip aryo ki adek, amito wacci mwaka alip aryo ki adek ocito kwede alip aryo ki abic, en aye rwodi gugure. Dano romo wacci to con munongo laloyo maber-ni tye kono, onongo pe guro wi Acholi. Laloyo maber pe obedo ker kal kwaro Acholi. Laloyo maber obedo yub pa British me turo ker pa ker kal kwaro pa Acholi. Ineno? Ci dong gin gutamo ni myero gin giket yub obed calo pa luloka. Ento myero ocit ocob miti tugi pien ludito kwaro tekwaro rwodi Acholi i kare ma gin gutemo bino i Acholi gujemo i komgi pi lok kom ngom. Ineno, oweko lamogi gujemo, iwinyo ni lamogi rebellion. Awic ojemo, ineno kimako kitero wa Kololo, kitweyo kunu. Ci dong gin gunongo ni rwodi Acholi ki kit ma Acholi kwo kwede onongo gitek ma myero kitur kerogi, ci kicako turo kero pa ngo? Pa rwodi Acholi kacel acel. Ma kono guwek ni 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 ker odong kit ma onongo tye kwede guturo bene nying ker-o guloko odoko kaunti iwinyo dong rwot moni ni rwot kaunti ka munyo ma owinye ma owinye kedgi kikobo ki i ker-ni kiteri ka mukene. Ka in i rwot tekwaro, rwot kikome, rwot Acholi-ni, ma iwinye ki British, iye tic kedgi, pe giweko in i ker-ni, gikobo in giteri ka mukene. Ka ma dwoni pe iye. Ka ma dwoni pe. Bene itiyo miti pa British, pe itiyo miti pa Acholi. Laloo wun, aya, gukelo gumedo i kome rwodi kalam. Aya, laloyo rwodi muwinye ki British ki rwodi kalam en aye laloyo maber. Mono kit ma British onongo guyubo kwede. Ci enoni pe obedo lutela tekwaro pa Acholi. Mono rwodi kalam gi dong. Rwodi kalam ki rwodi gine en aye in iwinyo ni Adonga Pilipo mukene obedo rwodi ento gin guye ki leb munu ki wa i collaborators gin guye tic ki gine ma gukwero tic ki munu pole ki turo kero tugi-o en gin oweko British I kare ma dong guketo rwodi tugi, rwodi kalam ki gine, dong gumiyo kero me turo kero pa rwodi Acholi, guneko kwan pa lutino pa rwodi oweng. Oweko kom kare-ni ineno lutino pa rwodi bene guneko yo me kwo tugio ma yam dano jogo jami gang a Rwot ki ngo ngo gini weng guketo tere. So Rwot dong odoko dano ata. Ci dong, i kare ma gamente eni ocako lok me roco ker i Uganda cakke i mwaka alip aryo, alip acel miya abongwen ki pyerabongwen wiye aryo cito kwede malo, en dong Acholi gucako roco ker ma megi mapapat mapapat. Ento nio wa i mwaka alip 2003 onongo pud guketo macalo Acholi. Ci dong gin jo ma dong guroco ker ma megi guwaco ni, Wan wek dwanwa obed adi? Acel. Myero wanong kerwa obed bene acel macalo Acholi ma wan weng wagure i tere. Bedo calo ker kwaro Acholi ma wan weng wagure i tere. Ineno? En dong lok me lawi rwodi bino. Anga ma dong obitelo ker kwaro Acholi? Myero giyer lawi rwodi i kingi. Lawi rwodi ma nyutte ni i kin rwodi bed calo yero pop. In ingeyo ni Pope nga ma yero Cardinal keken? Wa Bishop pe yero. Lawi rwodi bene rwodi keken aye yero. Gibedo piny, gubedo piny, gungine, gungine, gungine ci guwaco ni ngat-ti en aye obibedo ngat acel ma telo wiwa. Nongo kibolo calo kwir? Pe kibolo, winye, consensus, winye, winye. Polle bedo winye ki ye me oweko lawi rwodi namba acel pa Acholi en aye Rwot David Oneno Acana. Wonne ma obedo Rwot pa Ayira onongo tye macalo lawic ento onongo peya rwodi omoko ni gin dong gitye ka gure macalo ngo ker kwaro Acholi. Ineno? Tye jami mubedo ka timme i iye iye kenyo kumeno. Ineno? Ci dong Ker kwaro Acholi gin oweko wa i be pwod welo-ni. Gwoko nyo ma peya icito kong ka apenyi lapeny aryo moni kenyo ma onongo tye i wiya kany. Iwaco ni rwodi mukene ma gujemo i kom biritic ki turo kergio. Kituro bene kergio calo me bedo me telagi. Gwoko nyo nyige nying acel aryo mo gwok iromo kong wacone. Pol pol ker ma i Acholi British oturo twero ma megi. Pol ker oli weng pe guye dong ni obed tye. Gin oweko guloko ni ker acel, area acel acel dong bedo county nyo gibamo kabedo ker aryo mapapat bedo county acel calo Cua, Cua dong Cua county rwot rwot moni bedo kunu kono ngo county dong rwot moni bedo kunu kuman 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 gubamo ker dong guketo tela. tugi mapat iye. Dong, woro mo ma kimiyo ki Rwot, nyo kero mo ma kimiyo ki Rwot, nyo twero mo ma kiye ki Rwot ni oti obedo pe. Gin ma amito waco eni pe oturo tekwaro pa Acholi. Iwinyo? Dong kit me tela tekwaro odoko polle i cing ludito kaka. Gin oweko ludito kaka odoko tek adada i Acholi. Kaka man matino tino ma onongo tye i te Rwot, gin aye dong gucako doro dano ma megi. Kaka man okwanyo kare gidoro dano ma megi, gidoro dano ma megi kumunu kumunu kumunu. Ee, awaco ma lubbe ki lok kom tekwaro. Dong kaka aye odong. Rwot kalam mere dong obedo ka tiyo tic a Britic ba, coyo kalam, coyo cik. Pa muno timo ngo ni? Ento nongo kin gang dong pe neno calo rwotgi, mono rwot pa gamente dong rwot kalam. Ento gin dong gugoyo kono gudoko bot ngo? Ludito, lutedero ka lok tugi tye ma lubbe ki lok kom, lok kom, lok kom, lok kom ngo ma tye ka timme i kingi, giringo bot ludito kaka tugi. Onongo gin gitye gin oweko Acholi ojing gugak ki jing tugi macalo Acholi ludito kaka aye okonyo kor gin ento bene gin oweko roco ker obedo yot ludito kaka onongo dong tye ma gin gingeyo kit ma yam giyunge gin ma pe en aye onongo lawic keken ma dong British oturo keto tugi ento gin bene onongo ginge ni ot cani Ot ker, ot cani, ot ngo, ento kero tugi me timo jami onongo British pe ye. Eh. Ki dong man kare ma kiguro te ker kwaro ego nio liweng lakacel ka dong kiketo lawigi-ni gwoko nyo jo mukene tye ma gunongo pe rwatte tutwal ni onongo myero kitim tim eni man atamo ni bene pire tek ka apeny kong. Ingeyo, i acakkine dano weng obedo kacel. Ya, dong pi kit ma tic cako medde ki timme kwede, medde kwede anyim, jo okene ocako pi jami ma ki lok ma tye i cwinygi ki lok ma gwok gin gitamo, gucako barreo. ki gine ma nonokke dit pa ker ludito pa ker weng tye kacel kombeddi aromo kwano mogo acel bene kekene obare polgi gitiyo kacel acel nyo aryo kekene goro kubbe tye i kingi ento macalo ker kwaro Acholi wan ongiyo bene dok wan oye ni gin ker. Kadi bed ti pe giwacci gin pe gimito tic kacel ki Ker Kwaro Acholi, wan pe wawacci gin dong pe ker kwo, pien gin gubedo kaka ma kaka ma tye i Acholi. Ka gin mo tye pi gin ma lubbe ki kitgi macalo kaka, wan pe wakoyogi. Eyo. Ok, pud watye i tara pa lwo man an ladit otema en aye atye ka dorone i nino ma tye-ni. Guest ma megwa onyo ladit ma wan walwongo i nino ma tye-ni en aye tye Prime Minister me Ker Kwaro Acholi. Man en kono tye ka konyowa ki tito lok mabeco dok madwong ma lukke ki Ker Kwaro Acholi. Ci dong ladit an amiti amedde ki peny. Ma i kin penya li eni ca mukene wawinyo Rwot, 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 wangeyo ni Rwot kwene, Rwot kwene, Rwot kwene. Kong Rwot kikome en obedo anga? In ipenya lapeny ma myero onongo latin Acholi weng gubed ki ngec. Rwot, Rwot obedo lawic, lawic. Iwinyo? Lawic ma kite tye. Lawic ma kite tye pe kite enoni opokke ki kitwa macalo wan dano gin oweko en obed lawic. Rwot obedo gin ma miyo kite enoni me acel anywaline. Me aryo, tye jami ma timme i kome ma weko en pokkeo ki jo mukene. Me adek dong ma bino iye ma dong weko en bedo rwot en aye moo, moo ma kiketo i kome ki wire ma mine twero me bedo lawic. Twero ma Rwot tye kwede tye ki twero pa dano, tye ki twero tipo ma umo dano ego-ni liweng. Iwinyo? Gin oweko kiwaci pe ituko ki Rwot. Gin oweko Rwot pe timo jami mukene. ma dano wan dano ata timo. Gin oweko ka Rwot cito ka moni jami mukene timme ma nyo kadi ka kitye ka wiro en jami mukene timme ma kadi in item kwer pe timme i komi. En gin oweko awacci Rwot obedo lawic ma kite tye. So Rwot bene pe ingwaro ba, ka ingwaro inongo loko. Jo mungwaro obedo Rwot mapol gunongo lok mukene twone ma cok two mukene guto atoya Rwot pe ingwaro pien wange tye wange tye bene ka dong in i Rwot wange enoni pe ngak dok pe jer ineno so lok kom Rwot dwong ento ma pire tek ma dano myero onge ni lawic ma doro wi kaka moni lawic ma doro wi kaka moni ma gitye ki niye i kit me kwer tugi moni iwinyo pien Rwot iwinyo be waco agoro pe camo kal okulu wang coo pa Rwot be tye in pe iromo wa an a Rwot Rwot payira ci icito ka cako doro lok ma i palabek wang coo pa Rwot pien kwer pa lupalabek pat ki kwer pa lupayira ineno bene pe iromo cito ka doro lok ma timme i koc pien kwer pa lukoc pat wa jok pa lukoc pat jok pa koc loka Kalawinya tye kany, munu pa lupayira, icito pa tiko inongo baka, kwer tugi weng papat. Co twero pa Rwot pe kalo piny neno. Ber tutwal. Ingeyo dano ngat mo romo waco ni ah de penyo penya yot kama eni yot ko wuneno kit atitone Pe obedo yot kwede ci eni pire tek ka inen prime minister oyabo wiwa ka ma eni ni olo to weko wangeyo waniang bene Rwot-ti obedo anga ci dong Wiya mito wil manok iromo wa ci dong lawi rwodi ko twero ne kono. Eyo Ingeyo lawi rwodi Twerone en aye twero me kubo rwodi mukene, me kubo rwodi mukene. En kubo tic i kit neno kit ma rwodi mukene ngo, nyo ka lok mo tye ma kinongo ni nyo gwok i kero pa rwot moni pe twero, en aye kimedo kerone ci lawi rwodi guro rwodi mukene gigine. Ento ka odoko lok kom kwer, lawi rwodi pe ki twero i kwer pa jo moni. Lawi rwodi pe ki twero i kwer pa jo moni. Ineno wai? Ento ka me kubo mere tic, ka me kubo dwon, eno ni lawi rwodi tye ki twero me lok pi Acholi ki rwodi mukene ni liweng. Gwoko Ka dong odok i lwit jo moni, eno ni dong tye i kit ma twero me tekwaro tugi ocung kwede. Ma nyuto gwoko nyo bene ka olok me moko tamgi ni ci ka mukene ma nongo myero en pe romo moko tam ata pi kaki mukene. Ento calo yero, I mean, nongo Rwot, ka Rwot moni ki gum marac kwone orweny, lawi rwodi pe romo wa ok ka kumeno ngat onyoe dong obed Rwot koc. En kuro akura lukoc ki kwer tugi ki lok tugi ki ngo tugi ki lukoc kati ki nga ma myero obed Rwot. Ci dong kelo cimo bot lawi rwodi. Gin ma lawi rwodi neno en aye ni wukwanyo yo ma atir, pien pien jo okene bene kom kare-ni dano mapol gingware lokke lara ker ki ngo ngo gini. In pe iromo kelo ngat ma ongwaro angwara i kin rwodi mo. Ci kingiyo ka ce lwodi mukene ki kany gingiyo ka ce lok komi weng otum koko mo pe ki ngo ka dong giwacci ok in dong iromo bedo i kin rwodi luwoti pien lok komi otum mapwot tye kumeno. Pud watye ka medde anyim, man Tara pa Luo TV ma watye ka penyo Prime Minister ma megwa me Ker Kwaro Acholi man ladit Ambrose Olar. Now Prime Minister an ka ingeyo ca mukene tye jami mukene ma dano tamo ni pire pe tek omyero kinge ento an anongo bota pire tek adada. Ingeyo in ka kita an angeyo kwede I kit ma yang con wabedo ka tic warwatte i organization mogo mapat pat, ibedo dano mukwano. Ci kong bene pire tek iwacciwa pien ni ca mukene pire tek calo wan Acholi bene wange nga ma tye prime minister ma megwa. Gin ma nongo in itimo atamo bene ni man pire tek. Ber an Abedo anywali me Palabek i kaka me Lugwar kadi bed i kaka enoni an adongo iye pe abedo anywali me Lugwar ento adongo i Lugwar pa neya. In ingeyo kit ma dano kwo kwede ento anywalina obedo pa uma en i palabek acel-li. Babana nyinge Bernard Olar, mamana nyinge Lapwony Atenga Betty Lato, wora madit nyinge Dabinian Olar me Kirikiri palabek kal. Adongo i cing nera ma nyinge Yakobo Cola ki Toro ka dong acito amedde ki dongo i cing lumegina ma nying ma dong polgi kwogi otumo Kampala arii i Kampala matek kwanna akwano i praimari akwano Toro cinia bene akwano Toro, Toro College, Cent Peters College. Cakke i cinia acel wa i abicel. Ki lweny ma otimme-ni, anwoyo kila abicel pien onongo lweny obalo kwanna ci adonyo Makerere atimo digiri. Atyeko Makerere i mwaka pyerabongwen wiye adek. Ci cucut anongo ni bedo woko dong oketo koma jok twa opoto i koma wa i doko gang lweny onongo tye matek aa i kunu cut wa Kitgum ci abedo Kitgum acako ripo wi awobe pe awobe bulu ma bene pe angeyo leb Acholi ba. Gin guwaco myero acung kare eni Youth Council me acel onongo kicako tere ci acung macalo Youth Council acako ki i Youth Council acel wa i me agikkine ki i Kitgum kiyera Youth Council one, two, three ka dong acito wa i National Youth Delegate abedo the first National Youth Delegate me Kitgum. Kare eni onongo pe angeyo leb Acholi onongo aloko ki bulu ki leb munu ma atyeko enoni pien yo myero anong yo me kwo headmistress me YY Okot owai myero akonye me yabo haya i YY Okot ci an awacci ok kita bene pe atye ka timo gin mo madini acako pwony i YY apwonyo subject wa weng kono history, economics ki geography gu weng onongo lutino kwana tye gin abicel aya kenyo dong aa ki kenyo Pien wan onongo wakubbe maber tutwal ki ladit lyelli John Bosco Oryem, i kare ma dong tic onen, adonyo i kominiti macalo Community Development Officer i Kitgum. I nge bedona pe i nge ma onongo atye lakub kin bulu me Kitgum ki Council pa bulu madit me Kampala, Atemo be cung, man gin ma pe awaco, me bedo CA delegate pi Acholi. Ento kwina orem ki kwi acel keken ba. Man kono atye bene i history me Uganda ni abedo i kin lu CA but pud tye pien abedo i kin lucung. Ma adugu dong anongo tic i Kitgum District macalo Community Development Officer. Atiyo cakke mwaka alip acel miya abongwen ki pyerabongwen wiye adek wa alip 2003. I kare eni kare me lweny madit pa tic me jolo kor dano ma onongo peko tye i komgi onongo tye i wiya. Atiyo tic enoni i Kitgum ma wa ceng tin rekod ma aweko kunu ngat aturo pe. Kwo pa dano weng ojenge onongo i kom tic ma an atiyo ci dano gupwoya mada. Aya i mwaka 2001 atemo cung ci in ingeyo politics me Uganda me bedo won kom abic atemo cung ci ingeyo An pe akatti matir atir calo ngat ma acwako acung calo independent pien wan aye wakwongo lok me independent ni ba ci ingeyo jo pa gamente dong gutiyo i koma acoli acoli ma abwot bene cwicwi ento Dong anongo atiyo amedde ki tic i mwaka o mwaka 2003 akoppeo atiyo i NUSAF one macalo ladit tic ma loyo jang tic me ma lubbe ki jo ma tye i peko. Vulnerable Group Support ki Community Reconciliation and Conflict Management. Enoni atye atimo pi mwaka abic. An aye atye i kin lutic ma watyeko te tic enoni o kicikicic. Cucut adonyo i Embassy me America i USAID atiyo kunu cocok mwaka aboro ki kenyo dong kiloro opic ma megwa ma Gulu. Pien onongo atye, onongo gitye ki opic kany. Wiya pe obedo i Bank of Uganda ka? Eh, pien ni an kare eni atye i Amnesty Commission ci pole onongo wamaro kubbe. Eh, so watyeko tic kenyo, ah, abedo manok, jo me World Bank omiya latit tic mo macalo consultant i South Sudan. Acito atiyo i South Sudan mwaka ma romo acel. Mwaka me aryone dok akobo me cako te tic moni bot jo me World Vision i South Sudan muno dong i 2018 muno kilwongo ni Organizational Capacity Development pi dul matino tino me Western Equatoria. Now gin obalo en aye ki lum ma kunu bene gumaka o doki. Wiya po eno ni pe obedo yot tutwal. Ma gumaka woto matek adada mail 270 nino aryo ki nucu. Ci dong ki gum maber miti tugi onongo pe tye me wano dano ento me nyuto ka maleng miti tugi, me cimo ka maleng miti tugi. Ci yo ma myero gin guti kwede en aye me mako dano. Gin ma gularo lok tugi guye ni wan oa wadugi, dego ogamowa ki botgi dong okelowa an dong adugo. I kine kine kenyo onongo dong con an acako tic i Ker Kwaro Acholi wa con wa con ma onongo jami mapol ma timme i Ker Kwaro Acholi an onongo atye i kin jo ma kadi bed onongo pe atye cok tutwal ento onongo atye dong akubbe ki Ker Kwaro Acholi macalo dano ma tiyo cok kwedgi. Ya, adugo dong akemme ki en bedo Prime Minister me Ker Kwaro Acholi. Ingeyo kany ka cwinyi pe tek bene pe Pe itwero. Dano kong me acel pe, dano pe ye tic me tic nono en bakacic pe iye mucara pe watemo dwongo dano kwe. Kadi me bedo minista ma mua en ngat moni penyo ni wumiyo ciling adi? Ci awaco ah ojone kaka bedo kaka be dong kiculi iye acula. Ticce tek ya, ticce tek. Dano waco o pingo pe pe ocoyo loo gine karatac cito woko bot lumi kony kono ngo ngo. Ci ingeyo en gin okelo peko bot pe kwaro Acholi eni. Coyo karatac o mere lapere. Joni bino ki cik tugi ki miti tugi ma ka pe icobo miti tugi ni ca okene miti tugi ni pe rwatte ki kit me tekwaro ma megwa. Ci oweko wan owac ni, Wan bene twora wabed lucan ento ma ludeyo. Oweko wan oyeko ayeka ngo ma wan myero, nga ma wan otwero tic kwede wek pe onyob tekwaro pa wan macalo kaka Acholi. Muno an eno. Ber tutwal. In ma pud itye ka nenowa, watamo ni bene pire tek wange ladit Prime Minister Ambrose Olaa obedo anga, otimo ngo, okwano kwene, ki kakane kono en ngo, ci otito weng ka maleng. Man pud watye i tara pa luo. An ladit otema, ene atye ka dorone. Pud watye ki Prime Minister ma megwa me Ker Kwaro Acholi ma tye ka miniwa pwony mabeco, tye ka miniwa lok matut mogo ma lukke i Ker Kwaro Acholi. Ci an ajolowu dok odoco, pe dok ikop ka ma in itye ka diyone me nene ni in dong ka ibed ta kany wek iniang pien man pe ibinongo ngec eni dok ka mo. Ci ka dong inen Prime Minister tye ka okwanyo kare me wacci lok mo ka ma eni, in dong ka inenwa wa i agikki. Apwoyi matek ladit Prime Minister. Um, pol kare wawinyo ni lukal, lukal, lukal angagi? Eh, lukal. Ingeyo dano pe, ok wek awac kede, awac kuman, lukal obedo dog ot, eh, dog ot me pa kaka moni ma ma ker tye iye, dog ot pa kaka moni ma ker tye iye iwinyo ingeyo ot dwong ot dwong kaka bene jange romo bedo dwong ento lukal pole nongo kaka moni dog ot moni ma ma ker tye iye tutwalle nyo lok kom ker ocung i cingi iwinyo lok kom ker pa kaka moni ocung i cingi ca mukene bene pe nongo gidit tutwal ento pi kit ma an awacci ni nen ni kitgi moni nongo tye dero moni nongo tye i komgi nyo ki leb munu history moni nongo ocimogi nyo olubo korgi wa gine ci co nongo en dog ot enoni ma nongo ker lok kom ker tye i cingi ma Rwot bene a ki iye ya co jange bene tye pien i ot kal i kin lukal bene tic tugi mapatpat tye ineno dano mapatpat nongo gitye ki tic inongo ni ya ibinongo ni nyo i ot pa ngat moni i kar dog ot kal nongo inongo ni calo ami labol i palabek nongo gin weng ot ot nongo tye i palabek ot tye adek ma gin luker ot pa oyura ot pa noo ki ot acel wiya tye ka wil gin weng lukal ento ot pa oyura en aye prime minister a ki iye nyo laor pa rwot madit ot acel en aye rwot a ki iye ki ot acel tic tugi moni tye nongo pat ento gin nongo lukal en aye bene ka ma won kom me ker nongo a ki iye, pien en bene nongo lakal. Pien tye lok mogo, lok me ot kal pa lukal ma myero kilok i kicika, pe myero okat woko, ci ladone nongo tye, pien gwok nongo lok tye i kom Rwot. Ci nongo ladone tye, gin giloko ki kunnu won kom me ker me ot enoni nongo tye. Ci munu aye kit ma aromo gamone kwede. Ber tutwal, iyabo wiwa ka kenyo matek. Now, weko dong cwale lapeny ni, I Acholi rwodi tye adi? Ingeyo, lapeny eni jwi gamone tek. Ka onongo ocung kit ma yam con onongo tye kwede, onongo gwok waromo tire matir atir. Kombeddi mere, rwodi ma. Ker kwaro Acholi ngeyo ni gitye tye pyerabic wiye abiro. Ento dano ma kilwongo ma kilwongo ni rwodi i kin gang i kin pien i ker acel acel tutwalle i ker mogo madongo-ni ibinongo ni rwodi mogo tye kunnu ma guumo bul tugi i te ker madit ento nongo pwod gilworo ker tugi. Aromo miyi cal i cwa. I cwa tye ker mogo matino tino ma gitye i te rwot cwa. I palabek bene tye rwodi matino tino ma tye i te rwot palabek. Kumeno, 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 enoni gidwong. Ci i kare ma kiroco ker botwa kany, dong orubbe, rwodi matino ki rwodi madongo weng dong gurubbe lubo kit ma politician ni onongo tek kwede. Ci kombeddi mere watye ki ker pyerabic wiye abiro. Ento ka kigonyo kore ki kore kit ma ker rwodi tye kwede, ibinongo ni tye rwodi madongo ki rwodi matino bene gitye. Lubo kita gumok obedo tye kwede kita dano owoto kwede con. Ladit naneno abedo ka mito o i lapenye eni ci pole bene aneno ibedo atyeka pingo mumiyo biritic gubikwanyo rwodi mo pole guketo rwodi kalame wiya po nanen dong iringo i wiye mukene gwoko nyo tye pute mukene dong pud onongo pe iwacowa pi tyen lok mumiyo biritic gwoko okwanyowa, okwanyo rwodi moo obedo aturo atekogi-o obedo ka keto rwodi moo aye dong wek nongo gin gidoo maber. Wek awacci ni British lukwo ci lukwo en pe lukwo en me yak bene luyak ya pien ingeyo ki dong me muno kong me acel gin gubedo lukwo ki luyak en luyak mere en wek ginong jami maber pien lobo tugi ca ka ikwano history eh. Jo ma gin giworo madongo madongo manongo-ni gin aye gubedo luyak madongo, sea pirates ki ngo ngo gini. Taun mogo calo tim ma an acwako Liverpool-li odongo pi yak ki kwo. Bank mogo calo Barclays Bank gini odongo ki lim kwo. Nongo ceno pii go. Weng tye kunu weng weng. Ok enoni waweki botwa kany gin enoni me weko gicob miti tugi enoni myero bene ginen i kare enoni onongo British tye ka dongo ker ma megi ci dongo ker ma megi i lobo mapapat mitte ni nongo giloyo lok kom kabedo ki tela kunu. Ineno? Ci ka ma gunongo tela tye matek ma weko gin pe cobo miti tugi, gubino gunongo i Acholi, gunongo i Bunyoro en. Ineno gunginyo Bunyoro kici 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 kici, oweko wa tin Bunyoro pe romo cung matek. Bunyoro onongo ker mo matek. Tek ma loyo wa en pa Buganda kono kwe kwe ni weng ento British onyweno te ker eno ni ma pe me tuku tuku pa luloka gin mere guwinyo pien onongo gigoro wa con guwinyo ki British oweko dong British omedo kero tugi ineno tingi wa itamo ni gin gidongo ni kulu British omedo kerogi ento British dok otimo trick botgi, okwanyo ngom mo ki bot lwak, omiyo ki bot kabaka, ki dong omiyo ki bot en rwodi ma kunnu-ni. Now, en onongo gitamo ni gubitimo gin eno-ni i Acholi, wek gin gibin gilo Acholi o kici kici kici. Ento guloyo Acholi ki bwura, ki kwanyo ngo? Twero ki bot lutela ma megwa, ki bot rwodi ma megwa. Ineno? Gumako awic gutero, gumako gine, pe gumako i lamogi gulwenyo alwenya. Lakidi ca me Paimol. Gumako gudeyo i gine i prison to wa lyele i Kitgum. Lyele pwod tye kunnu ma onongo myero kileg lupaimol guyubbe gukwany lyel pa Rwot Tugio ki kenyo pien dano dong tye ka lanyo wi lyel pa Rwot Tugio, Rwot Lakidi. Ineno gin ma gin onongo tekke gunongo ni Keroni tye matek, gituro keroni pe me timo gin mo, en me yak ki me bwura ki me timo jami eni. Ber tutwal. Ka kenyo okonyowa bene matek tutwal me niang jami mogo ma onongo ca mukene in miti nenowa ni bene onongo pe ingeyo. Ci wapwoyo matek Prime Minister. Dong watye cito i lapeny ma megwa me agikki ma Ber pe bor ki moni ma onongo dong naneno apenyo ni gene wel arwodi tye adi i Acholi ki dong wel rwodi ma tye gwoko nyo kin nino miyo wa i pyerabic wiye abiro gwoko nyo bene en aye wel ma yang con ma onongo pud peya abiri tic ocako kelo anywena nywena eni-ni. Ingeyo con. Onongo gure pa Acholi tye matek, wange bene onongo tye mujing matek. En ma dong Britic obino oturo kero me tela pa Acholi-ni en aye dano dong ocako ket ki i cing gine oweko. Wacone matir atir. Aya, en ma awacci tye matek-ki, onongo rek weng tye, rwot madit ki rwodi mukene ma nongo gitye i te rwot enoni, nongo gitye weng kore ki kore, kore ki kore. An amito miyo labol calo botwa pa Labek. Rwot madit onongo tye rwot pa Labek. I te rwot pa Labek ibicito inongo rwot lamwor tye ma obino ki jone, rwot Ayua Lali tye ma obino ki jone, rwot Paracele tye, Madi Paracele tye ma obino ki jone, rwot pa Dwat tye ma obino ki jone. Lugwa ma pe obino ki jogi-ni, rwot Bwomono omiyo latinne ni ocit ocilor lugwa ki min acel ocilor lugwa acel ocito ocilor gem. Ineno? Jo ma pe gubino ki dano ki rwod ker ma megi. Ineno? Muno kit ma onongo kiyunge kwede. Ci ka itye ka penyo rwot, pe ber iromo wa i rwot ca-ni pe girwot, pien gin bene onongo gitye ki kwer tugi. Gitye ki kom ker tugi. Bul ker tugi aye onongo pe kok pien guumo bul-lo, bul ker bul ki tugi guumo. Pe giromo goyo bul pien gitye i ngom pa pala bek. Tye i te dano mukene. Tye kumeno. Ci eni obedo ka timme i kabedo mapol weko ka imito niang ni Rwot tye, rwodi tye adi. Mito iniang wek in ibed Rwot, kinen in ni in i Rwot, kakani tye Rwot. Tye jami ma myero wun wubed kwede, jami kwerwu, bul ker, kom ker, ma nyinggi weng myero obed tye. Acel moni dok wiya tye ka wil. Ci ka jo enoni tye ki gin enoni, ma nyutte ni gin gitye ki Rwot, eh, ma Rwot tugi be ki woro. Ento nongo in itye i te Rwot madit pien in ia ki i ngomwu ibino i ngom pa jo moni. Tipo me ngom cep, ngom cuwa, en aye tye ka boyowu i caa enoni. Ee, tye kumeno. Ber tutwal. An apwoyowu tutwal wun ma wubedo ka neno Tara pa Luo TV nicakke i acakki paka wa i agikki. Man ladit Ambrose Ola, Prime Minister ma megwa me Ker Kwaro Acholi i nino ma lacen dok wabirwatte kwede kun nongo watye ka penyo lok mapat. An apwoyowu, Rubanga omeddiwu gum, jojokka malo.